Seorang pria yang sedang asik memancing di tepian sungai malam hari tiba-tiba mengalami hal aneh dari tangisan suara bayi yang seperti suaranya dekat dari tempat pria itu memancing. Ketika ia mendengar pria itu juga lari dan merasakan ketakutan. Ketika pria itu semakin lari jauh dari tempat situ, maka suaranya semakin terdengar lebih jelas. Maka kalau kalian pernah mengalami hal seperti ini, maka tulis di komentar. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe.